Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Natalinaed ti pagtaengan no ti agasawa ket nanakman." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Wow! Pulutan pay man, pare. Iyawatmo man. Kasla agap-apuraka, pare. Ag-alas 6 ngaminen iti rabii, pare. Manano koma ngay? Adda curfew idiay balaymi. Ha? Alas 6, nasken a nakaawidakon. Aya? Wen, pare. Psst. Ni misisko, pare. Awan met makitak. Shh. Isu daydiay mangpaspaswit kaniak, pare. Ha? Arak pay, pare. Maudi a siatko. Ay, talaga nga agawidkan? Diak urayen ti maikatlo a paswitna, pare. Ay, ta no diak pay laeng tumakder, pangpang-urennakon. Ania? Ay, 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 ay. Mapanakon, pare. Ay, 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 agurayka. Sino ngay ti kaduak? Mangayabka ditan, a. Nagtakruden ni Pare Omar. Apay a nakunam dayta, pare? Pinaswitan la ni baketna. Abaw! Nagawiden a dagus. Kaduam kadi itay? Wen, pare. Pinaswitan la ni baketna ket abaw, apurado a nagawid. Kabutengna ni misisna. Wen ngarud, dina la tultuladen. Ha? Ket sika ngay, pare, dimo kabuteng ni misismo? Saan met ngamin nga ugali ni misisko ti mangsurot-surot kaniak no addaak iti ruar. Aya? Wen, urayenna nga agawid idiay balay, a. Saannaka a sermonan? Saan. Saanna nga ammo ti agsermon. Nagsuerteka metten, pare, ta naaddaanka iti kasta a misis. Ay, ket wen a. Sige, sige. Siaten! Mami, awan pay ni Daddy? Ammok. Rabiin a. Ammok. Surotentan a ni Daddy iti pagiinnumanda. Ay, saanko nga ugali dayta. Inta maturogen. Ania koma ti gapuna a mapanta surot-suroten ni Dadim iti pakiin-inumanna? Daddy, itaka laeng nga agawid. Wen. Ket mapanka ageskuelan? Wen a, Daddy. Aldawen, alas 7. Agung-unget kadi ti inam? Wen a. Ha? Kasla dimo met am-ammo ni Mami. Sige. Mapanka idiayen ta ur-urayennakan, Daddy. Ay, adda kuartamon, anakko? Inikkannakon ni Mami. Ta ammona nga awan met laeng ti maitedmo kaniak. Sige, innakon, Daddy. Amangan no maladawak pay iti klase. Addakon, baket. Nagpigatkan? Ket siempre, a. Idiay ruar. Ditoy uneg, nagpigatka? Wen. Ala, inka manganen. Ta ammok a nabisinanka a nagpatpatnag a nakiin-inom. Sermonannak manen. Inka gumatang iti floor wax madamdama, ta ag-floor wax ka. Ania? Kalpasanna, aglampasoka. Unay met daytan. Pasilingem daytoy datar ti balaytayo. Ngem kua. Pati ditoy salas. Amin-amin, lampasuem. Ay, baket unay met daytan? Pati idiay kusina. Ay, unay ay. Parigatennak met ken ungtannak metten, baket. Kalpasan ti panaglampasom, aglabaka. Ha? Ania? Sige, rugiamon, tapno makaaduka. Ta siak, i-concentrate ko ti ag-work from home. Adu ti aramidek a trabahok, Pedro. Daddy, aglablabaka? Ha? Adu daytoy lalabaak. Ay, kaasika met. Nagpigadka sakbay a simrekka ditoy balay. Wen a, Daddy. Ay na. Nagsileng toy datartayo. Linampasuak itay. Talaga a dinusanaka ni Mami a, Daddy. Sika met ngamin. Nagin-inum ti inar-aramidmo. Pedro! Ne, ay-ayabannak ti inam. Umayka! Darasen! Ay, umayen! Ay na. Naibbatak diay sangabaso a danumko. Nabasa metten daytoy datar. Wen, mangrugi diay kusina agingga ditoy salas. Ania? Floor wax-am manen a, samonto lampasuen. Unayen. Diak sa met malpas iti trabahoko. Ay, darasem ketdi. Aglablabaak pay. Awan bibiangko. Aramidem ti imbagak kenka. Wen, wen, baket. Ammom ti iparparitko? Aramidem pay laeng? Ha! Inkanto manen makiinom! Mami, mabisinakon. Pedro! Saanak pay nakaluto, baket? Darasem, ta mabisinkamin ken ni Noemi. Sige, ta mangantayo inton madamdama, anakko. Kaasi met ni Daddy, Mami. Ay, gunggonana. Inum nga inum iti arak. Inton agsakit ti tianna, maospitalto manen, siakto manen ti aggastos. Sabagay, a. Adun ti sakit ni Dadim gapu iti kaiinumna iti arak, anakko. Imbag koma met ngarud no adda trabahona a natalged. Siak met laeng ti agbirbirok. Ikkannak pay iti perwisyo. Makantayo. Ala, umaykan, anakko. Intay manganen. Pare Pedro, makipalpalengkeka met gayam. Wen, pare. Adda pay basket nga awitmo. Imbaonnak ni baketko a makipalengke. O ania? Umayka inton rabii. Sadino? Agiinumtayo manen a. Ay, kua, dakayo laengen. Ne, apay? Madama pay la dusdusaennak ni baketko gapu iti panagiinumtayo idi. Ha? Aya? Isu ngarud nga agpalpalengkeak ita. Kayatmo a sawen? Paset ti dusam dayta, pare? Kasta la ti biag a, pare. Ta nasukir met datao no maminsan. Kunak man no kunam a saan a naunget ni baketmo. Sabali ni baketko. Saan a nangiwat ni baketko. Ngem no dimmakkel dagiti matana, ay, agtungpalkana. Nakarkaro met ngarud a ni baketmo no kasta. Nanang, maan-anderak sa metten. Pagkunaam. Siak metten ti aglampaso, aglaba, agluto, ken makipalengke. Ay, ket basolmo, a. Ay na, nasayaat koma ket ti biagmo no saanmo nga aramiden dagiti iparit ni baketmo nga aramidem. Nanang, adtoyen diay grinoserik para kadakayo ken ni Tatang. Ay, nabalasangko, kababain. Ay ngem, agyamanak a, ta nay, awan a talaga ti asukar ken kapemi ket. O, Pedro, inka met itimplaan ti kape ni Nanangen a. Ha? Wen gayam ania. Masapul pay la nga ibagak met. Adda tinapay ken palaman dita. Iyegmo ditoy. Ay, wen, baket. Ket, kumustakayo ngayen ken ni Tatang, Nanang? Ay, ket nasayaat latta a, balasangko. Isuna laeng ta ni Tatangyo, pasaray marigatan a magna. Ne, apay ngay? Ania ti kasapulanna? Wheelchair? Uray sarukod laeng. Bay-anyo, Nanang, igatangakto ni Tatang iti sarukodna a folded. Ay, nagmayat man, balasangko. Adtoyen ti kape, Nanang. Ne, apay ngay a kastoy? Ha? Ne. Apay, Nanang? Nangisit metten. Ramanak man. Kurang ti asukarna. Ha? Unayka metten, Pedro. Kababainka ni Nanang. Ikkam met ti creamerna, a. Ha? Kanayonam pay ti asukarna. Ay, wen ania. Darasem ta ne, lumammiisen dayta kape ni Nanang. Apay, agawidkayon, Nanang? Wen a, ta nay, awan kadua ni tatangmo idiay balay. Siak ti anakyo, ngem ni met baketko ti kaykayatyo. Kasano ket nay, adda manen grocerymin. Tunggal umayak ditoy balayyo, asikasuennak iti husto. Sika ngay. Ni Nanang met. Ammom, Pedro, nasingpet ni Perla nga asawam. Isu nga uray agipulpulongka kaniak, Ammok latta a sika ti adda biddutna. Sige, agawidakon. Pare Pedro! Oh, pare! Oh, apay, pare? Umayka ayaban. Apay met? Birthday ngamin. Agiinumtayo. Adu ti arak, pare. Ania? Agpartikami iti takong. Umaykan a, mangrugikamin nga agiinum. Kua, saan a mabalin, pare. Ta apay? Dakayo laengen. Lakay, adu ti labaam. Pasensiakan, pare. Apay aya? Diak kayat ti aglaba ken aglinis. Mami, apay a sika met ti aglinlinis ditoy balay? Ket trabahok met daytoy, anakko. Ni Daddy ngay? Mapan kano agbirok iti trabahona. Ay, nasayaat met a no addan trabahona. Wen a. O, nagpigadka met laeng? Ay, ala, nalipatak metten. Ay na, nabanbannogakon, Noemi. Kayatmo kadi a sika ti paglinisek? Dakayo met, Mami. Adda isamsambutko a module-ko. Isu ngarud nga agpigadka, ta diak kayat ti narugit a pagtaengan. Wenen, Mami. Adu pay ti aramidek. Aglutoakto pay. Isagsaganakon daytoy usarem a mapan agtrabaho inton bigat, lakay. Daytoy tualiam. Sigurado ngamin nga agling-etka nga agkonstruksion. Unay ket a nagasikasoka kaniakon, baket. Wen a. Isaganaankanto pay ti balonmo tapno saanka a mabisinan. Ngem ne, ammomon, diay diak kayat. Wen kadi, ammok. Awan ti arak. Diay sueldom, buo nga iyawatmo kaniak. Wen, baket. Maturogkan? Wen a. Inka met agdigos a. Ha? Nagbraska met laeng? Masapul pay aya? Ay na. Lakay, diak kayat ti makikaidda iti naangdod. Ha? Isu nga inka agdigos. O pare, limmukmegka a. Liniklikak ngaminen ti bisio, pare. Saanakon nga agin-inum iti arak, ken saanak nga agsigsigarilio. Imbag man, pare. Awan met pagbisiok, ta alaen met amin ni baket ti sueldok. Ket, itedmo met amin? Impakitana ngamin diay bankbook-mi. Ur-urnongenna ti sueldo, pare. Aya? No igatangko iti arak, ay, awan maurnongmi a kasdiay, a. Wen met ketdi, a. Pare, saanka ngarud nga umay? Agiinumkami manen. Ay, dakayo laengen, pare. Tulongak laengen ni baketko nga aglinis idiay balay. Ay, unayka metten, pare. Liniskayo a linis. Isu ngamin ti kayat ni baketko. Ti nalinis ti pagtaenganmi. Kunada ngaruden, pare, natalinaed ti pagtaengan no ti agasawa ket nanakman. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, natalinaed ti pagtaengan no ti agasawa ket nanakman. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.